Ini ada berapa kotak? 13 kotak? 13 kotak dalam bahasa Manipuri artinya apa sih? Giginya. Giginya ompong mengerang rantau kutel mandan nyusah. Tuyul gundul kesana sering ngampet kendul. Oh, adu mekanik, sound deck. Lah, lu kenapa, Dek? Sakit hati gue diginiin mulu. Ya udah maaf, lain kali gak usah ada mekanik dah. Hati di bahasa Guarani artinya apa sih? Giginya? Giginya ompong mengerang rantau kutel mandan nyusah. Tuyul gundul kesana sering ngampet kendul. Gendruwo tela-telo tampak lo yo. Jelangkong jalannya miring-miring itu belum selesai malah